Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no yuav siv sij hawm me me coj los tham txog hais tias tso duab rau hauv Facebook. Kuv yog tus uas tuaj tso daim duab mas kuv paub hais tias kuv tso daim duab no mus raws li cas. Ho cov neeg uas tuaj pom ne, nej ho xav li cas thiab? Feem coob tej zaum sawv daws pom thiab sawv daws saib mas nws xav hais tias tus neeg no nws tso duab tuaj tham hluas nraug los, los yog tuaj tham hluas nkauj los, los yog tuaj xaiv txij xaiv nkawm. Tiam sis peb yuav tsum xav kom dav dav hais tias tus neeg nws tuaj tso duab tej zaum nws muaj lwm yam thiab, nws tsis yog tib yam ntawd xwb. Tej zaum nws ho xav ua phooj ua ywg tej los, los yog nws ho muaj laj muaj kam tej, nws thiaj li xav tuaj tso rau hauv thiab xwb. Thaum uas koj pom daim duab no, koj ho sau ntawv tuaj rau tom tus neeg rau hauv nws qhov Messenger. Tej co nws sau tuaj nws kuj hais zoo zoo, hais hi rau tus neeg ntawd, noog npe, noj qab nyob zoo, nyob qhov twg. Tiam sis tej co neeg yog sau ntawv tuaj, yog lawv ho tsis tau teb no los ua cas nws ho lam chim siab, lam sau tej ntawv phem phem rau tus neeg ntawd li. Tsis yog hais tias koj pom nws daim duab xwb yuav qhia tau rau koj hais tias nws yog neeg seem es kom koj tuaj tham nws, uas los yog kom koj ho sau ntawv tuaj hais li ub hais li no. Vim yog li ntawd xav kom sawv daws xav kom dav dav thiab hais tias tib neeg no tuaj tso duab rau hauv Facebook, nws tsis yog mus rau tib hom ntawd xwb, nws muaj ntau ntau yam kawg li. Tej zaum muaj tej co nws xav tuaj tso rau hauv kom tej phooj tej ywg thiaj li pom thiab paub txog xwb. Nws tsis yog yuav pes tau hais tias nws yuav tuaj nrhiav txij nrhiav nkawm, nrhiav nkauj nrhiav nraug. Yog nej ho nyiam raug ib tug neeg twg no los kuj zoo zoo kawg li, nej hu mus tham los yog mus noog txog no los kuj zoo kawg li. Tiam sis yuav tsum ua siab dav thiab. Ua li teb chaws no lawv hais muaj ib lo lus hais tias, yog koj tsis muaj ib lo lus zoo hais, koj tsis txhob hais zoo dua. Qhov ntawd nws yog ib qho uas peb tsum tau muab coj los xav thiab, vim hais tias yog koj yuav mus nrog ib tug neeg tham, uas li yog koj sau ntawv rau ib tug neeg, es koj ho yuav mus hais lus phem phem thiab yuav mus cem lawv xwb, no koj ho mus sau rau lawv ua dab tsi? Koj yuav mus noog lawv moo ua dab tsi? Lawv twb tsis tau txhaum koj dab tsi ne los? Vim yog li ntawd, yuav tsum xav kom zoo zoo tso. Koj ua rau tus neeg ntawd nws chim siab rau koj, tiam sis qhov tiag nws qhia tau rau lawv paub hais tias koj yog ib tug neeg tsis zoo. Vim yog li ntawd nws rov qab poob los rau koj tus kheej lawm xwb. Kuv muaj ib ob tug phooj ywg lawv sau ntawv tuaj rau kuv, vim hais tias kuv kuj tsis khoom thiab kuv kuj ho tsis tau teb rau lawv thiab. Nws sau ntawv no ntau tuaj, hu xov tooj no ntau tuaj, ces nws chim chim siab nws tus kheej, nws cia li lam tau lam cem yus li ub li no. Kuv xav hais tias li ntawd nws tsis yog lawm na, vim yog hais tias kuv twb ho tsis tau ua li cas rau koj, es koj ho cia li ua koj tus kheej, koj ho cia li los cem rau kuv, los ua rau kuv kom mob kuv. Yog li ntawd nws tsis ncaj ncees. Yog li ntawd thiaj li tau hais hais tias, vim hais tias tib neeg tso ntaub ntawv rau hauv Facebook, nws tsis yog hais tias yuav mus rau tib suam ntawd xwb. Yog koj ho nyiam raug tus neeg ntawd no los kuj zoo zoo kawg li thiab. Yus ho sau ntaub sau ntawv rau nws los kuj zoo. Yog luag ho teb no los ho teb, tsis teb no los kuj muab tso tseg xwb. Tej zaum lawv twb ho tsis khoom, tej zaum los lawv kuj ho tsis nyiam yus thiab. Vim hais tias yog luag lam tau lam cem koj hais tias luag tsis nyiam koj li ub li no, kuj ua rau koj mob siab, ua rau koj kuj tu siab lawm thiab ne puas yog? Yog li ntawd no, yus ho yuav, yog luag tsis teb yus no kuj txhob xav ntau thiab txhob tu siab thiab. Vim hais tias ua li hais, yog yus tsis paub zoo dua qhov uas yus paub. Vim hais tias tej zaum luag hais rau yus paub, nws ua rau yus haj yam mob mob siab, ua rau yus haj yam tu tu siab. Ho yog yus tsis paub no ces tso tseg li ntawd xwb, yus tsuas xav tau hais tias, o, cas tsis paub txog no xwb ces nws kuj tsis mob yus npaum li cas thiab. Zoo siab thiab ua tsaug hais tias koj ho los mloog kuv tham ob peb lo lus no ua kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog xwb. kom nej ho zam txim rau kuv thiab ho tsis txhob muab xav ntau thiab, es peb mam li sib ntsib dua.